Bang, motornya, Bang. Tiba-tiba mati mendadak, Bang. Bang, namanya motor gini mah udah biasa, Bang. Maksudnya? Ibarat orang tua, gampang sakit. Nah, sama kayak motor ini, cepet mati. Ya tolongin benerin dah, Bang. Ya udah, bawa kemari. Masya Allah, Pur, Pur. Kamu teh masih nyender aja. Tis, tis, tis. Apaan sih, Tis? Kenapa sih? Gantian atuh, Pur. Saya juga pengen. Ya ntar. Kapan? Ntar. Ya kapan ntarnya? Kalau gue udah gak males. Ojek, Bang. Pur, narik tuh, ada penumpang. Gua aja yang bawa. Kenapa kamu nggak mau, Pur? Gue males gerak, Tis. Ayo, Pak. Berangkat. Purno! Purnomo! Nah, nih. Bang, hey. Berapa duitan nih? Yang mana, Be? Emang beda-beda harganya? Beda, Be. Yang kecil ini 7.000 sampai 10 ribuan. Ulu-ulu, memangnya yang matang sama yang mentah sama harganya, Bang? Yang matang sama yang mentah sama. Lu nanam sendiri nih? Dulu sih nanam sendiri, sekarang udah enggak. Emang apa? Karena lapangannya udah jadi bangunan. Ulu-ulu kenapa atuh bukan nanam di tempat yang lain? Di sini memang ada lapangan badminton. Kalau saya nanam bisa dimarahi warga, Be. Pak Haji. Ada apaan sih, Din? Tadi ngeliat dompet warna hitam di sini. Di mana? Kagak tahu di mana. Tapi tadi saya habis ngaso di sini. Dompet saya kagak ada. Dompet ini? Iya, Pak Haji. Itu dompet saya. Nih, lain kali hati-hati. Bagus gue yang nemuin. Iya, Pak Haji. Terima kasih. Iya. Mana, Bang? Gua lupa. Lupa apa? Bini gua masih di pasar, gua mesti jemput. Hati-hati, Bang. Pak Haji, ada kolak apa aja? Iya, ada, Neng. Cuman kolak pisang. Oh, cuman kolak pisang aja ya yang ada? Iya, ada sih kolak biji salak, cuman masih di rumah. Ya udah, dua ya kolak pisang. Iya, bentar ya. Nih. Makasih, Pak Haji. Iya, sama-sama. Ojek ya, Bang? Iya. Antarin ke depan, Bang. Nggak bisa, Bang. Kenapa? Motornya mogok. Bawa ke depan sana aja, Bang. Emang di situ ada apa? Ada bengkel di sana. Oh, iya dah, Bang. Makasih. Assalamualaikum. Malaras. Malaras. Assalamualaikum. Bobby. Malaras dari mana? Beli kolak. Ya, baru aku mau ngajak beli kolak. Ya, kamu telat. Saya udah beli duluan. Kok Malaras nggak beli nasi sekalian? Enggak ah. Kenapa? Kalau malam lapar kan tinggal beli nasi goreng. Oh, ya udah. Aku beli makan dulu ya. Iya. Kenapa emang motornya, Bang? Tiba-tiba mati mendadak, Bang. Bang, namanya motor gini mah udah biasa, Bang. Maksudnya? Ibarat orang tua, gampang sakit. Nah, sama kayak motor ini, cepet mati. Ya tolongin benerin dah, Bang. Ya udah, bawa kemari. Ya, Yang. Tungguin dah bentar, motor abang rusak nih. Ya ini udah di bengkel. Ya. Semuanya udah beres, Mak. Pacar Cinanya udah mateng? Udah. Udah lo pisahin pacar Cinanya buat lo? Belum. Mie-nya lo udah pisahin buat lo? Belum. Tahu isinya lo udah pisahin buat lo? Belum juga, Mak. Itu namanya belum beres. Si Pur kemana, Mot? Narik, Kang. Awas, Tis, awas, Tis. Kamu teh kenapa atuh, Pur? Gue lemes, Tis. Pur, di bulan puasa mah semua orang juga lemes atuh, Pur. Ya udah kalau lu udah tahu makanya minggir. Pur, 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 pur. Ada, kaki gue. Ada. Saya udah pisahin makanan buat bukaan nanti, Mak. Mau nolongin emak dikit lagi kagak? Apa, Mak? Biar nanti buka langsung makan. Tolong gorengin ayam, Gih, yang ada di kulkas. Iya, Mak. Biar nanti anak lo bisa ikut makan ayam juga. Mak tahu aja. Mbak Putri. Ada majalah baru nih. Laras udah beli belum? Belum. Ya, nanti aja deh kalau Laras udah beli baru aku baca ya. Mau ke rumahnya Neng Laras, Neng? Iya. Itu kenapa? Mas Pur, ya kenapa-kenapa? Sakit ya? Enggak. Terus, kenapa dia lemes? Mas Pur mah emang lemes, Neng. Dia lagi nyumpulin nyawanya. Tadi berceceran di jalan. Terus aja, Tis. Gue nggak denger kok, Tis. Mas Pur, selama bulan puasa, bawaannya teh lemes banget. Ceritain juga, Tis. Gue kerjanya cuma nyender di pangkalan. Kalau ada penumpang nggak pernah mau narik. Padahal dia lagi butuh duit buat beliin baju koko bapaknya di kampung. Ceritain semuanya, gue nggak denger kok. Mak, ayamnya goreng garing nggak, Mak? Jangan kegaringan, ya. Iya, Mak. Jangan lupa juga. Lupa apa, Mak? Pisahin makanannya buat lo di rumah. Iya, Mak. Kalau itu saya udah tahu. Kasih ya, Kang? Ya. Neng. Itunya jangan dibawa atuh. Apanya? Helmnya. Oh iya, helm ya. Maaf ya. Ya, Neng. Kasih. Mari. Ya.